Koj ntsia na, hnub no yuav tuaj qhia sob yub raws zus no na. Thaum peb kawm mas koj yuav muab teeb li no mas ub teeb nyuaj nyuaj tsis nco qab lawm vim nws muaj ntau ntau sob li no. Ces yeej paub tias sob keeb xub xub pib, tab sis ib pliag ces yus ho muab sob kub los nyob ntawm sob koob, muab sob koob mus nyob kub no lawm. Rau qhov Amelikas cov ntawv mas A yeej nyob A qhov chaw, B nyob B qhov chaw. Ces peb kawm nco nyuaj nyuaj ces peb tus zes kais thiaj muab teeb coj los ua sob lus no nws tias sob lus khawv koob los yog sob yam suab uas yuav muaj peev xwm ua rau peb nco tau los mus sau cov yub no raws zus li no na. Ces nws pib nws yog tias, nej saib nws siv thawj thawj tug ntawv ua ntej tam no coj los teeb cov lus xwb na. Nej saib na, keeb, pib, saub, pub, peb, saib, hmoob, xawb, suab, thob, siab, txhab, hlwb no na, ib zaug ntxiv. Keeb, pib, saub, pub, peb, saib, hmoob, xawb, suab, thob, siab, txhab, hlwb. Ces nej saib tus keeb yeej siv tus keeb, pib los yeej siv tus kib, saub los yeej siv tus kaub, pub los yeej siv tus kub, peb los yeej siv tus keb, saib los yeej siv tus kaib, hmoob los yeej siv tus koob, xawb los yeej siv tus kawb, suab los yeej siv tus kuab, thob los yeej siv tus kob, siab los yeej siv tus kiab, txhab los yeej siv tus kab, hlwb los yeej siv tus kwb na. Nws siv cov no coj los teeb xwb, ub tshaj li kawg. Peb tus zes kais no, nws yog zes kais lauj li Hmoob na. Zaum no peb ho los saib cov uas nim no las thiab na, las los yeej muaj ib yam. Thaum peb kawm cov las, cov las mas ib kab no muaj peb lub suab xwb, tab sis nws muaj ntau sob, nws muaj 20 sob ces nco nyuaj nyuaj, ces peb teeb tsis laib raws zus thiab. Ces Lees Kais Vam Zeb yog tus los teeb cov las lawm na. Nws thiaj los zaum xav tias yuav ua li cas thiaj teeb tau cov las raws zus yooj yim rau sawv daws thiab, vim yeej xav kom nyias nyob muaj nyias chaw no na, ces thiaj teeb li no. Las tsawg tsawg lawm ces siv tus twg los yeej nco tau tag lawm no na. Rau qhov tias koj siv tus nruab nrab no los koj yeej paub tias ob tug tom ntug no sau li cas lawm no na. Thiab yeej paub tias sob no yog sob txuas ntxiv lawm no, nws thiaj siv cov las no ces siv txawv lawm os. Tab sis lub suab yeej yog raug cov sob no tag no na. Ces nws teeb ces nws thiaj tias Vajtswv ntuj pub chaw noj nco txog loj rau npe nyob zwm rhawv haiv Hmoob mloog nthav txheeb dluab no na. Ib zaug ntxiv os, nws tias Vajtswv ntuj pub chaw noj nco txog loj rau npe nyob zwm rhawv haiv Hmoob mloog nthav txheeb dluab. Ces thaum koj hais tau meej meej li no thiab koj nco tau zoo zoo lawm ces koj cia li zoo li ib zaj yam suab rau koj, koj cia li hais yooj yim lawm xwb. Nws muaj 20 lo lus xwb na. Ib kab no tsuas sau ib lo lus xwb na yom, ces 20 kab ces sau 20 lo lus xwb, ces nws yeej hais li no: Vajtswv ntuj pub chaw noj nco txog loj rau npe nyob zwm rhawv haiv Hmoob mloog nthav txheeb dluab no na. Ces nws hais meej meej li no ces koj muab hais tau zoo zoo li no ces thaum koj los teeb cov no ces koj nco zaj yam suab li zaj khawv koob li no xwb ces ib pliag koj yeej teeb tau raws zus li no tsis pauv li, tsis txav chaw li na. Zaj keeb los nws yeej hais li ntawd, zaj keeb li nws yeej hais tias keeb pib saub pub peb saib Hmoob xawb suab cob siab txhab hlwb los yog thob siab txhab hlwb no na. Kuv mas kuv ho nyiam lo lus cob siab, tab sis lawv sau tod mas lawv sau tias thob siab lawm no na, tab txawm li cas los tsis ua cas, yeej siv tus kob tib yam nkaus ntawm sob yub. Ho sob las no los nws yeej hais li no thiab xwb: Vajtswv ntuj, Vajtswv ntuj pub chaw noj nco txog loj rau npe nyob zwm rhawv haiv Hmoob mloog nthav txheeb dluab. Mas tus ntawv phaj hauj mas nws hais tau meej meej li no na. Ces cov no yog cov lub tswv yim ntawm qhov kev sau raws zus. Tus teeb sob no no ces yog Lees Kais Vam Zeb, ho tus teeb sob yub ces yog Zes Kais Lauj Lis Hmoob na. Es ua tsaug nej sawv daws los saib os.